E kan pe rasanble, mo ti dimann bann kamarad LPM, bizin ena kamarad al koz avek le Ver Fraternel. Le Ver Fraternel ki touzour dan latet tou bann kamarad ki angaze politikman, se kan nou koz le Ver Fraternel, nou koz lafami Michel. E kan nou koz lafami Michel, ena Sylvio Michel, enn lot kamarad ki fer mwa emi kan pou koz li, se Elie Michel. Elie Michel, parski se enn dimoun ki mo'nn konn li avan Sylvio, pou mwa personelman, antan ki abitan de Stanley, e parski sirtou, mo ti kontan al get-gete kan dan gym, se li pou al lantrennman dan Barbell Gym. E donk, sa se bann premie, se bien lontan mo pe koze, e ki tro tipti pou koumans fer barbell, bann-la dir mwa, tro zenn pou koumans fer barbell. Se bann-la pou dir mwa, mo tro vie pou fer barbell, si mo rod seye. Donk, seki inn arive, inn avoy, dan enn premie tan, bann kamarad, ti ena kamarad Jean-Claude Barbier, prezidan Linion Pep Morisien, ki ti al zwenn Sylvio. Answit, bann kamarad dir Nando osi bizin al ansam, e zot inn fer bann diskision enn lor lot, aprofondi lor diferan size. E zordi nou ansam. Nou ansam, se pa ansam lor inikman bann kamarad ki al dir koz eleksion pe vini, ansam koz bann gran zide ki rezwenn nou. E bann gran lide ki rezwenn nou, se sirtou ki kan pe koz lanvironnman, kan pe koz lirzans klimatik, kan pe koz zordi, pou lete, petet dan lemisfer sid osi, pou ena enn vag de saler e kot Leta pa ankor prepare, li kler e net ki nou ena enn irzans klimatik, nou pou gagn sans revinn lor sa size la. Me deziem ki fer ladmirasion tou dimoun e listwar pou retenir, si ena enn group ki'nn fidel, enn group ki'nn konstan, enn group ki'nn onet dan so konba, se bien le Ver Fraternel. Le Ver Fraternel, inn organiz bann gran manifestasion dan lezane 70 ki petet le Morisien, an zeneral, finn konpletman oubliye, ki apre pou amenn lemerzans kouma enn parti de mas alepok di mouvman militan morisien. Le Ver Fraternel inn amenn konba osi pou tou les exclus de la société, pou bann dimoun ki dimoun ou le parti politik pa anvi mem pran kont. Le Ver Fraternel inn amenn le konba pou bann kamarad les exilés de Diego Garcia, de Chagos. Le Ver Fraternel inn amenn le konba dan kad pou fer lamemwar kont lesklavaz, lamemwar, pou mont lamemwar kont seki finn arive, tou lezinzistis ki'nn sibir, le sekel ki'nn sibir, ki pe ankor sibir, ki pe aporte. E pe aporte, kontan, pa kontan, mo pou reprann term, par enn group de lapopilasion, enn kominote spesifik. Se parski nou pena kouraz e de dir li, setadir lakominote kreol. E tou dimoun kone mwa, mo pa kominal, pena rasis, pena kasteis, donk mo pa pas par kat sink sime pou dir li. Dayer, la Commission de justice et de vérité inn amenn boukou dekleraz kot ena dimoun pa ti le krwar ki finn ena. E le konba mem mintnan, inn amenn lakomision, le konba pou swiv seki le rekomandasion. Pa oubliye ki lakomision Zistis e Verite, sou le leadership, sou laprezidans de Dokter Boren, ki enn Sidafrikin ki kit nou mintnan, inn kout a nou pei anviron 59 milion pou apre parti politik apre parti politik inn dormi lor le rekomandasion de rapor Truth and Justice Commission. Ena boukou, boukou. Sinp, fek pase le 23 out, le 23 out ki enn non ki kapav selebre li, pa parski bizin larzan, me bizin selebre li, e ou trouv le gouvernman, lezot inn bliye li ou inn pey lip service to it. Nou ena plizier rekomandasion. E pli gran rekomandasion ki finn fini par le Truth and Justice Commission, se lor nivo later. E lor nivo later, li bon nou dir li osi, lamazorite, ke se swa lafami Labute, ke se swa lafami Lamarck, pou nek dir sa de la, ena bann fami osi, non, ki pa dorizinn afro-morisien, ki trouv dan lalis de bann dimoun ki zot terin inn kokin avek zot par bann gran kapital. Me malerezman, tou ki'nn arive antretan, enn sel lekip inn res konstan. Sel lekip inn res konstan, inn kontign lite pou ki met an aplikasion le Truth and Justice Commission, se Lever Fraternel. Se inikman Lever Fraternel ki'nn lager osi pou gard, pou prezerv nou bann sek arsiv o nivo le, seki nou apel le Civil Registry Bureau. Se Lever Fraternel ki'nn al manifeste devan Mauritius Turf Club e dan le rapor de Truth and Justice Commission, rekomann ki pran 2% turnover du Mauritius Turf Club pou donn, redonn a bann desandan. Donk, ena enn seri. Le pardon, par exanp, se inikman Lever Fraternel ki'nn touzour lit pou sa. Se pou sa rezon la ki nou, nou panse nou ena lasans ki ena enn lekip ki krwar mintnan dan sa konba la, enn lekip ki pou angaz li, enn lekip ki pou pran, non selman met li dan so program e dan so manifes, me enn lekip ki pou bizin met enn minis, e enn minis o kalib, enn minis ki dan le premie wit di gouvernman, ki pou okip inikman de sa. Pa pou met enn komision, parski deza ena propozision. E se sa ki pou fer, ki pou sanzman. Ena miltip form ki pou fer pou kapav remet seki bizin dan le zis proporsion tou bann dimoun ki'nn viktim, bann desandan desklav ki'nn viktim de diferan fason. Nou ti ena mem enn moman ti dir pou tourn enn fim ansam avek Haiti, ki ti pou tourn a Moris. Me enn sinp afer, nou pa finn fer. Donk, se pou lor sa pwin la, mo pe koz zis lor sa pwin la pou demontre la sinserite d'un homme, la sinserite d'une équipe dans un combat, dimoun bizin get sa osi. Dimoun bizin konsian de sa, konsian de listwar de la Repiblik, konsian listwar de la kolonizasion, konsian de listwar de lesklavaz, lalit kont lesklavaz, de la koulitid, me osi konsian de bann dimoun e bann lekip ki'nn amenn konba. E vwala ki fer mwa, mo santi mwa fier, Linion Pep Morisien, o sin de Lalians, la Nouvel Alians, santi nou tre fier dakeyir enn veteran, enn veteran ki'nn res zenn dan le konba, se nou kamarad Sylvio Michel, ki ena enn experyans formidab avek so lekip, e nou espere nou, zot fer nou ledikasion lor sa bann tem la, e nou sorti la grandi, e Larepiblik pou sorti la grandi kan lakanpagn koumanse. Ena enn travay pedagozik a fer, ena enn travay pou bizin konsiantiz dimoun, ena enn travay bizin explik dimoun ki nou pe rod fer, kouma nou pou fer, se nou pe fer enn zafer ki'nn deza propoze par la Komision Truth and Justice Commission. Sa se le premie pwin. Deziem vole, bien kourt, se ki samdi, nou pou gagn lokazion ekout sa bann angazman la, parski ena enn konferans de pres spesial a 2 er a Caudan, e mo sir le sekreter zeneral, Dave Sanassin, fini konvok lapres avek Akhilesh pou ki invit lapres d'être prezant, kot nou pou ena enn gran konferans de pres, mo bien pez me mo, e la kot zot pou gagn lezot manm de set gran alians ki pe kree set platform ki an konstriksion la, e pou gagn bann detay lor bann angazman e ot. Vwala seki mo ena a dir. Sylvio e tout lekip, madam e ot, Bienvenue. Kamarad Le Galant, bienvenue a bann ki kapav vinn dan konferans de pres. E samdi, nou pou rezwenn. E answit, samdi, apre konferans de pres, nou pou rezwenn dan sant Linion Pep Morisien pou enn ti kou avek bann manze vezetarien. Mersi.